Keutamaan berbakti kepada kedua orang tua yang pertama yaitu berbakti kepada kedua orang tua merupakan amal yang paling utama. Ya. Berbakti kepada kedua orang tua merupakan salah satu dari amal yang paling utama. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda dari sahabat Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ayolah amali afdol aku bertanya kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam, amal apakah yang paling utama? Qal, ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Al-shalatu ala waktiha Salat pada waktunya. Qala, qultu, "Tsumma ayyuhal?" Kemudian aku bertanya, kemudian apa lagi? Amal yang paling utama? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, Birul walidain." Berbakti kepada kedua orang tua. kalau kultu kal suma ayu. Kemudian aku bertanya kembali amal apa lagi yang paling utama? Nabi saw menjawab al jihadu fi sabilillah, jihad atau berperang di jalan Allah subhanahu wa taala. Jawaban Nabi saw yang yang kedua yaitu amal yang paling utama apa? Birul walidain. Apa artinya birrul walidain? Berbakti kepada kedua orang tua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina ومن سيئات أعمالنا مَنْ يهده الله فلا مضل له وَمَنْ يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dolalatin finnar An anak-anakku sekalian rahimani wa rahimakumullah yang saya cintai karena Allah subhanahu wa ta'ala segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Rabbul Alamin yang telah menciptakan kita yang telah memberikan kita begitu banyak nikmat. Sehingga dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada taala dan terbaik kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika disebut nama nabi, maka kita memberikan salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, jamaah rahimani wa rahimakumullah. Ketika tadi teman kita maju ke depan memang beda ya, beda rasanya membaca sendiri di kelas atau di luar hadapan teman-teman. Pertama bisa grogi ya. bisa gugup. Banyak orang yang melihat nih. Nah, ya. ya. Jadi ketika ingin maju ke depan diusahakan untuklah latihan ya diusahakan untuk latihan baik anak-anakku sekalian kita semua lahir dari seorang ibu namanya ya kita semua mayoritas masih memiliki kedua orang tua apakah kita mencintai kedua orang tua kita mencintai Taib. Barakallahu fikum. Pagi hari ini saya akan menyampaikan akan akan membacakan sebuah tulisan dari guru kita yang mulia Ustad Yazid bin Abdul Qadir Jawas materinya tentang keutamaan berbakti kepada kedua orang tua. Apa temanya? Berbakti kepada kedua orang tua. Nah, kalau kita sayang, cinta sama kedua orang tua kita, maka sudah selayaknya lah kita mengetahui tentang keutamaan-keutamaannya. Faidah atau fadilah dari berbakti kepada kedua orang tua. Yang pertama, ya. keutamaan berbakti kepada kedua orang tua yang pertama yaitu berbakti kepada kedua orang tua merupakan amal yang paling utama. Ya. Berbakti kepada kedua orang tua merupakan salah satu dari amal yang paling utama. Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda dari sahabat Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qol. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul amali afdhal? Ya, aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, amal apakah yang paling utama? Qol, ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Ash-shalatu 'ala waqtiha." Salat pada waktunya. kalau qultu tsumma ay Kemudian aku bertanya, kemudian apa lagi? Amal yang paling utama. Nabi Shallallahu alaihi wasallam menjawab, birul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. kalau qultu tsumma ayu Tsumma ayu? Kemudian aku bertanya kembali, amal apa lagi yang paling utama? Nabi SAW menjawab al jihadu fi sabilillah jihad atau berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jawaban Nabi SAW yang, yang kedua yaitu amal yang paling utama apa birul walidain. Apa artinya birul walidain? Berbakti kepada kedua orang tua. Nah. Jadi dengan demikian, ketika kita mencintai orang tua kita, ya, maka kita harus berbakti kepadanya Dan berbakti kepada kedua orang tua merupakan salah satu dari amal yang uh, utama Afdalul amal Amal yang paling utama ya. Itu yang pertama Yang kedua Ridho Allah Merupakan Tergantung dari riba kedua orang Kedua orang tua ya. Nabi SAW bersabda ridha rabbi fi ridha walid wasak Allah rabbi fi walid ya. ridha Allah tergantung kepada keriduan orang tua dan murka Allah tergantung kepada kemurkaan orang tua perhatikan jadi ketika kita memiliki keinginan ya kita jangan mengikuti hawa nafsu kita ya pertama kita pastinya mengikuti hal-hal yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Yang kedua kita diskusikan kepada orang tua kita. Ya, jika orang tua kita memberikan saran jangan lakukan. Ya sudah, samina, wa Kita dengar dan kita taati. Ya. Kalau kita berahlak buruk, perhatikan. Orang tua manggil kita ah ntar aja ah ntar ah Orang tua nyuruh misalnya, nggak mau ah, nggak mau ah. Itu bikin orang tua marah apa senang? Marah apa senang orang tua tuh? Marah. Ketika orang tua marah berarti orang tua tidak ridho. Bahaya itu. Bah? Bahaya. Teman-teman pernah dengar cerita nggak? Ketika seorang ibu, seorang ibu ketika akan memasak, dia membuat sebuah perencanaan. Yang pertama apa? Membuat perencanaan. Saya mau masak apa ya hari ini? Yang pertama, membuat apa? Perencanaan. Yang ke yang kedua, setelah merencanakan, ibu kita akan belanja. Keluar rumah baru, be baru belanja. Setelah belanja, pulang lagi ke rumah, menyiapkan masakan. Menyiapkan dulu. Mem membersihkan bawang merah, bawang putih, dan semacamnya. Dan lain sebagainya. Yang keempat, memasaknya. Yang kelima, baru menyajikan di meja makan. Tuh. Jadi sebelum ada makanan di meja makan minimal ada lima hal yang dilakukan orang oleh ibu kita. Sebelum ada makanan di meja makan minimal ada berapa? Lima hal yang dilakukan oleh ibu kita. Merencanakan mau masak apa, belanja, menyiapkan, memasaknya dan me, menyajikannya. Suatu hari ada seorang ibu telah merencanakan masakan telah belanja, telah menyiapkan, telah masak dan telah menyajikan di meja makan, tiba-tiba datang anaknya membuka pintu rumah, jeger. Bawa pasir di tangannya dan dilempar pasir itu ke meja makannya. <tuh> marah nggak tuh orang tua? Marah nggak? Masakannya dilemparin pasir, marah nggak? Marah kan? Murka nggak orang tua? Marah nggak? Orang tuanya marah. Keluar kamu. Sana kamu menjadi imam masjidil haram. Masya Allah. Siapakah itu? Kisah siapa? Syekh Asudais. Masya Allah ya. Nah, jadi kita berharap kita juga semua memiliki orang tua yang soleh dan solehah. Jadi ketika marah orang tua kita men mendoakan kita. Tadi gimana? Dalilnya ridho Allah pada Rid... ah, ridho uh -uh. dan murka Allah ada pada murka Uh, orang tua. Jadi kita sebagai anak soleh ya sekolah di sekolah Islam ya setiap hari kita belajar Al-Quran. Nah maka sudah seharusnya kita berbakti kepada kedua orang tua. Jangan sampai saya mendapatkan laporan anaknya sama orang lain baik royal. Tapi sama ibunya pelit banget. Nauzubillah. Ibunya minta nggak dikasih. Nggak boleh. Justru ketika kita memiliki waktu, kita memiliki tenaga, kita memiliki harta, yang kita prioritaskan adalah untuk kedua orang tua kita. Jangan sampai waktu untuk orang lain bisa bermain sama temennya bisa. Tapi pas ibunya minta waktu atau ibunya sedang sakit, tidak ditemani misalnya. Itu nggak boleh. Justru kita harus prioritaskan ada amal yang utama yaitu berbakti kepada kedua orang tua. Tui. yang ketiga, keutamaan berbakti kepada kedua orang tua yaitu bahwa berbakti kepada kedua orang tua dapat menghilangkan kesulitan yang dialami oleh kita. Nih, kita seorang anak nih, jika kita memiliki sebuah masalah, ya kita berbakti kepada kedua orang tua, maka Allah akan memberikan kita apa? Jalan keluar. Ya. Nabi SAW bersabda, pada suatu hari, ah, ini sebuah cerita nih, sebuah cerita yang ada tiga orang sedang di dalam gua. Ya, lalu kehujanan, lalu mereka berteduh di dalam gua. Shhh. Di sebuah kaki gunung ya, lalu tiba-tiba batu besar menutupi pintu gua. Ya, bantu besar menutupi apa? pintu gua. Lalu di antara tiga orang itu berdoa, ya. Di antara tiga orang itu apa? berdoa. Berdoa kepada Allah dengan melakukan apa? Wasilah ya, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, salah satu dari orang tersebut berdoa bahwa dia memiliki orang tua Ya, dia memiliki orang tua, dan dia memprioritaskan berbakti kepada kedua orang tuanya. Menyiapkan susu, memerah susu, lalu susunya di, sudah diperah, ibunya masih tidur, orang tuanya. Tapi dia menunggu orang tuanya bangun dulu, nah, tidak memberikan kepada anak dan istrinya yang sudah kelaparan. Nah, dia memprioritaskan untuk kedua orang tuanya, maka ini sebuah amal yang amal yang utama. Maka Allah SWT membukakan pintu goa tersebut. ini dari keutamaan apa? keutamaan berbakti kepada kedua orang tua. Taib. dan banyak cerita kak, banyak cerita. orang yang berbakti kepada kedua orang tua itu diberikan kesuksesan di dunia. diberikan apa? kesuksesan di dunia. maka jangan jadi orang yang dibenci orang tua. naudzubillah jangan sampai jadi anak yang durhaka jangan sampai jadi anak yang tidak disenangi orang-orang tua jangan sampai tapi sebaliknya kita harus menjadi anak yang dicintai kedua orang tua kita faham Ya sebelum berangkat sebelum berangkat sekolah salim sama orang tua minta doa umi doakan aku ya doakan aku ya karena salah satu doa yang mustajab ada doa kedua orang tua jadi harus banyak minta doa kepada kedua orang tua harus min banyak meminta, meminta kepada Allah, doa dan minta didoakan sama sama orang tua. Karena doa orang tua ada mus, mustajab. Taib. Yang keempat, keutamaan berbakti pada orang tua yaitu akan diluaskan rezeki ya dan dipanjangkan umur. Yang kelima, manfaat dari berbakti pada orang tua akan dimasukkan ke surga Allah Subhanahu wa taala. Siapa di sini yang mau masuk surga? Semua mau masuk surga? Allah Akbar amin. Taib, semoga kita semua dimasukkan oleh Allah ke surga Firdausnya. Semoga kita bersama kedua, kedua orang tua kita dan keluarga kita dimasukkan ke surga fir, Firdaus Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ada sebuah ilustrasi kan? Ada sebuah ilustrasi sebuah cerita. Ada seorang anak. Ada seorang anak disuruh sama ibunya membersihkan rumah. Oh, tapi kata anaknya, "Tapi aku kasih uang ya, uang jajan ya." Ya kan Oke, anaknya seharian itu sudah membantu ibunya, orang tuanya. Anaknya nulis sebuah tulisan, aku nyapu hari ini, ibu harus bayar saya 5000 ribu. Aku sudah ngepel rumah hari ini, ibu harus bayar sama saya upah 5000 ribu. Aku sudah menyiram pohon di halaman rumah, ibu harus bayar hari ini 5000 ribu. Oh, ditempel di mana tuh? Di di kulkas di pintu kulkas di tempel di pintu kulkas ibunya baca masya allah anakku sudah membersihkan rumah lima ribu menyapu lima ribu menyiram pohon lima ribu menjaga adik lima ribu total dua ribu oke oke berarti apa anaknya minta uang upah berapa dua ribu anaknya sudah membantu ibunya minta upah berapa dua ribu baik lalu ibunya menulis di bawahnya Umi telah mengandung kamu, gratis. Umi telah mengasuh kamu, gratis. Ibu telah merawat kita dari kecil. Ibu telah merawat, gratis. Ibu menjaga jika kamu menangis di tengah malam, gratis. Jika kamu sakit, ibu merawatmu, menjagamu, gratis. Allahu akbar. Sang anak sudah gembira berpikir akan mendapatkan uang 20.000. Dia lihat di kulkasnya, di pintu kulkas. Allahu akbar. Ibu gratis, maka dia jawab semuanya, aku pun gratis untuk ibu. Perhatikan anak-anakku sekalian bahwa berbakti kepada kedua orang tua itu perintah Allah dan dan Rasul-Nya dan sudah selayaknya lah kita menjadi anak harus apa? berbakti kepada kedua orang tua kita. Dan bagi ayahnya mungkin ibunya sudah meninggal juga bisa yaitu berbakti kepada saudaranya ya, berbakti sama atau yang masih ada umi-uminya sama adiknya ya, saudara-saudaranya. Dan kita perbanyak doa. Kita perbanyak apa? doa untuk siapa? kedua orang tua kita. Perbanyak banyak doa. Rabbi ugfirli. Apa gimana doanya? Wali walidayya warhamhuma kama rabbayani salira. Perbanyak doa ketika sujud. Waktu mustajab ya. Di akhir. Tahiyat akhir sebelum salam. Perbanyak doa. Rabbana ufirli wali walilmu walil mu'minin yang yaqumul hisab. Rabbana ufirli wali walilmu walil mu'minin yang yaqumul hisab. Bisa ya? Coba ulangi. Rabbana Ayo Berikutnya <tip satu sehingga> Wali walidayya, hisab. Nah, berikutnya. Wali walidayya. Warham warham Kama yani Perbanyak doa itu Sayang sama Umi Abi? Sayang. Nanti nyampe rumah, katakan sama Umi Abi, cium tangannya katakan, Umi, aku mencintaimu karena Allah. Bisa? Bisa ya. Nyampe rumah, salam, cium tangannya, katakan sama Umi. Umi, aku mencintai Umi karena Allah. Peluk, ucapkan, terima kasih. Jazakillah khairan. Jadi ketika Umi memberikan kita makan, Umi menyajikan kita masakan, memberikan kita minum, katakan, Umi terima kasih. Jazakillah khairan. Jangan sampai menyesal. Kedua orang tua saya sudah meninggal. Allahu Akbar. Sekarang saya berbaktinya. Banyak banyak berdoa untuk keduanya. Dan bagi antum yang masih memiliki kedua orang tua. Jangan sia-siakan. Untuk berbakti. Untuk mencintainya. Untuk menyayanginya. Berikan yang terbaik untuk kedua orang tua kita. Jadi ya anak soleh. Jadi ya anak soleha. Kalau dipanggil langsung lebih baik datang. Ada Pak Umi, Abi. Kalau perlu sebelum dipanggil tanya, "Umi, apa yang bisa saya bantu untuk Umi?" Ya. "Abi, apa yang bisa saya bantu untuk Abi?" Demi Allah, Allah akan menjadikan kalian anak yang sukses di dunia wal jika kita berbakti kepada kedua orang tua. Aku lu kauli hada, astagfirullah li wa lakum. Wa nafa'ni wa iyyakum bima minal ayati wa hakim. فاتق الله منا ومن اكره دعوته إنه هو السميع العليم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله